Merhaba. Bugünkü ödevimiz basit hesap makinesi yapımı. İlk öncelikle programı çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz üzere çalışıyor. Şimdi kodumuzu açıklamaya gelelim. İlk öncelikle değişkenlerimizi tanımladık. İşlem. Burada hangi matematiksel işlemi yazacağımız artı, eksi, çarpı, bölme şeklinde bunları kaydedecek. Ekran temizlenecek mi? Bu olayda kullanıcı bir işleme bastıktan sonra yeni bir sayı bastığında ekranı sıfırlayıp sıfırlamadığına bakacak. İlk sayı. Kullanıcı artıya veya eksiye basmadan önce ekranda yazan ilk sayıyı unutmamak için cebine koyduğu yer olacak. İlk sayı. Yani bu kaydedecek. Butonları atamaya geleceğiz şimdi de. Bir dakika, şu şekilde aşağı inelim. If ekran temizlenecek mi kısmına bakacak. Eğer bir işleme artı veya eksi basılmışsa ekranı temizleyecek ve kapatacak. Arkaya basılan rakamlar silinmemesi için. Sonra burada ne vardı? Sıfır kontrolü. If ekran label text sıfır ile ekranda sadece sıfır yazıyorsa onu silecek. Yoksa varsayıyorum 5'e bastığımızda 05 yazacak. Bunu engelleyecek. Yazma. E, ekrana yazdırmayı açıklayacağım şimdi de. Ekran label text artı 1 diyerek basılan rakamı ekrandaki yazının sonuna ekleyecek. Yan yana yazdıracak yani. E, bunu her tuş için mesela varsayıyorum, buna iki kere varsaymıyorum gerçi. İki kere bastığımız zaman ekrana renk düşüyor. Kodu yazıyoruz. Bunu her buton için yapacağız. 2 için yaptık. 3 için yaptık. 4 için yaptık. 5 için yaptık. 6 için yaptık. 7 için. 8, 9. Bunu tek tek yapıyoruz. En son 0 için de yaptık. Şimdi burada da butonları atacağız. Buton derken daha demin zaten butonları atamıştık. Sayıları atamıştık. Şimdi de işlemleri atayacağız. Çift tıklıyoruz. Ekrana düşüyor. Bu arada bunun üstüne çift tıklamadan gelmiyor. Burada yani çift tıklamak gerekiyor ki ekrana düşsün. Başvuru olarak gözüksün. Ben başta çift tıklamadığım için ekrana düşmedi ve başvuru 0 olarak gözüküyordu ve işleme almıyordu. Bunun bilgisini vereyim. İşleme basıldığında hafızaya kaydedecek. Artı yazdığımızda artı, eksi yazdığımızda eksi şeklinde. Kullanıcı bir sonraki rakama bastığında ekranın temizlenmesi için sisteme emir verecek. Ekran temizlenecek mi? Doğru şeklinde. Ekrandaki metne text matematiksel bir tam sayıyı çevirmek için to int 32'yi kullanıyoruz. Çevirecek. İlk sayı hafızasını kaydedecek. Eşittir butonuna denk geliyoruz. Ekranda yazan sayı. Bir dakika. Bu işlemleri aynısını dediğim gibi çarpma işlemi, bölme işlemi, bunlar için de
Buna çift tıklıyoruz. Ekrana geliyor ve işlemi yapıyoruz. Şimdi eşittir butonuna denk gelelim. Ekranda yazan sayıyı ikinci sayı değişkenine atayacak. Switch işlem yapısıyla hafızadaki sembole bakacak. Sembol neyse, örneğin artı ise cebindeki ilk sayı ile yeni aldığı ikinci sayıyı toplayacak. Çıkan matematiksel sonuç tekrar metnini çevirerek convert to string ekranına basacak. Yani to string sayıyı harfe çeviriyor. To int 32 de sayıyı int derecesinden çeviriyor. İşlemimiz bu kadardı. Tekrar çalıştıralım, tekrar bakalım. Yani işlemimiz bu kadardı.